Tere! Eesti eest nädala uudised 59. saade, vaatame üle olulisema lõppenud nädalast. Milton ülendati eelmisel pühapäeval esimese kategooria orkaaniks, kuna see möllab Mehiko lahes ja kujutab endast suurt ohtu Florida läänerannikule. Samal ajal ütles sisejulgeoleku minister Alejandro Mayorkas eelmisel nädalal ajakirjanikele, et FEMA-l ei ole vahendeid, et näha ameeriklasi läbi ülejäänud Atlandi orkaani hooaja. Föderaalagentuur tühjendas raha miljonite ebaseaduslike välismaalaste toetamiseks Biden Harris rullis punase vaiba avatud lõunapiiride kaudu. Joe Biden oli rannas, kui orkaan kaldale tuli. Asepresident Harris kogus raha kuulsustele enne lennuki fotooperatsiooni. Ma luban teile, et kui vabariiklane oleks VH-s, ei oleks poliitilist vaoshoitust, nagu ka pärast Katriinat kirjutas CNN-i bandit Scott Jennings X-ile. Mis on nüüd ilmseks saanud, on järgmisel kuul nii nimetatud presidendi valimised, mis tõenäoliselt sõltuvalt vaatenurgast võivad jääda viimasteks. Ja seal on küsimus Trumpi ja Harrise vahel. Kui Trump paistab silma järjest segasema looga sellest, kuidas Iraani tuleb maatasa pühkida, siis Harrise puhul on ilmselge, et ta esindab kabali huve, ehk siis ameeriklased kadugu minema ja immigrandid tulevad asemele. Ameerika Ühendriikide suurim reguleeritud vee- ja kanalisatsiooni ettevõte paljastas SEC veebisaidil avaldatud avalduses, et on avastanud oma arvutivõrkudes ja süsteemides küberturvalisuse rikkumise. New Jerseys asuv American Water Works kirjutas avalduses, et eelmisel neljapäeval sai ta teada volitamata tegevusest oma arvutivõrkudes ja süsteemides, mille ettevõtte otsustas olevat küberturvalisuse intsidendi tagajärg. Sellest tegevusest teada saades aktiveeris ettevõtte kohe oma intsidentidele reageerimise protokollid ja kolmanda osapoole küberturvalisuse eksperdid, et aidata ohjeldada ja leevendada tegevusi ning uurida intsidendi olemust ja ulatust, ütles American Water. Ta märkis, ettevõte on võtnud ja jätkab meetmete võtmist oma süsteemide ja andmete kaitsmiseks, seal hulgas teatud süsteemide lahtiühendamine või desaktiveerimine. Jõuame sinna maale välja, et kui Ameerika suured veekanalisatsiooni ettevõtted juba on silmitsi küberrünnakutega, siis kes see garanteerib, et pankades ja mujal sellist jantimist ei tule. Pigem on see aja küsimus ja kui vaadata, kuidas immigratsiooni siin edendatakse, lausa niimoodi, et kuritegevus kohalikes piirkondades, sealhulgas ka Tallinnas kasvab, siis pole mingit kahtlust lähematel kuudel ja ütleme siis paari aasta jooksul, näevad väga paljud, et kuritegevus on suurlinnades ja ütleme teatud maapiirkondades ka saavutamas oma absoluutse efekti, paraku ei aita nendel juhtumitel mitte ükski võimu esindaja inimesi, millest lühidalt ka räägime saate lõpus. Mitmed Austraalia usujuhid on väljendanud märkimisväärset muret föderaalvalitsuse kavandatud valeinformatsiooni ja desinformatsiooni käsitlevate õigusaktide pärast. Kavandatava seadusega antakse valitsusasutusele Austraalia kommunikatsiooni ja meediaametile ACMA laialdased volitused, et tagada digitaalsete platvormide vastavus veebis jagatava sisustandarditele. Kommunikatsiooniseaduse muutmise võitlus väärinfo ja desinformatsiooni vastu 2024. aasta seaduseelnõu PDF oli sellel nädalal taas parlamendis arutamiseks päevakorras. Seaduseelnõu kohaselt on väärinfo ja desinformatsioon määratletud kui sisu, mis on mõistlikult kontrollitav kui vale, eksitav või petlik ja mõistlikult tõenäoline, et see põhjustab tõsist kahju või aitab sellele kaasa. Sellega seondult võib ju öelda, et niimoodi desinformatsioon on ka see, mida meie siin kõik räägime ja tegelikult räägime tõtt. Paraku on ju selge, et tehisintellekti ajastul aetakse kõik tõesed infot väärinfoks ja sealt hakkabki see rull veerema. Seatlist Istanbuli suundu Turkish Airlinesi reaktiivlennuk tegi kolmapäeval New Yorkis häda maandumise pärast seda, kui kapten Pardal suri, ütles lennufirma ametnik. 59-aastane piloot Ilsehin Pehlivan kaotas teaduse mingil hetkel pärast seda, kui lend 204 teisipäeva õhtul Seatlist õhku tõusides Turkish Airlinesi president Yahya Üstün avalduses. Meditsiiniline sekkumine ei suutnud kaptelt
taaselustada ja kaaspiloot otsustas teha hädamaandumise, kuid kapten suri enne lennuki maandumist, ütles Üstün. Jälgimissaidi Flight Aware andmed näitavad, et Airbus A350 maandus John F. Kennedy rahvusvahelises lennujaamas veidi enne kella 6 hommikul. Tehti korraldusi, et reisijad jõuaksid New Yorkist sihtkohta, ütles lennufirma pressesindaja. Väga kurb, aga paraku kõik need surmajuhtumid, mis New Yorkiga siis üldse kogu selle lennundusega puutuvad kokku, on seotud ikkagi sellega, et pilootelt nõuti süstimist. Ja mingil hetkel ainult süstitud piloodid lendsidki ringi. Ja nüüd on lastud neid nõudid nii palju alla, et koos nendega on ka, ütleme siis, lõviosa süstimata piloote, aga süstitud piloodid ja kaptenid on suureks ohuks inimestele ja kui järsku on kõik lennukisoad kaptenid süstitud ja ühel hetkel varisavad lihtsalt kokku, oi seda õnnetust jõuas siis teadsin veel ära klattida, aga selle kohta ma loodan, et tui, et sellist asja ei tuleks mitte kunagi, aga täielikult midagi välistada kahjuks ei ole võimalik, sest et olud on muutumas iga nädala, iga päevaga üha turbulentsemaks. Ning The Grey Zone'i neljapäeva õhtuses sotsiaalmeedia postituse kohaselt hoiab Iisraeli politsei ajakirjaniku Jeremy Lofredot jätkuvalt kahtlustatuna tõsistes turvarikkumistes avaliku aaldamise eest rakettide asukohad tundlik julgeoleku rajatud lähedal või sees eesmärgiga juhtida sellest vaenlasele tähelepanu ja aidata neid see läbi nende tulevases rünnakutes. Kohtunikul on korral seda vabastada põhjendusega, et Iisraeli tsensorid olid heaks kiidnud Lofredo vahistamisest teatamise ja Lofredo teatud teabe ning seega ei suutnud võimud enam õigustada tema jätkuvat kinnipidamist. Politsei on aga edasi kaevanud ja Lofredo jääb vangi. Väide, et Lofredo ja Grey Zone esindavad sõja ajal Iisraeli vaenlast, viitab vaid sellele, et Iisraeli valitsus peab Ameerika rahvast ja vaba ajakirjandust legitiimseks sihtmärgiks, kirjutas Grey Zone ja julgustas murelik ameeriklasi võtma ühendust välisministeeriumiga ja kutsuma neid üles tegutsema Iisraelist nii põhjalt kodaniku kaitseks. Eraldi positsioon suunas peatoimetaja Max Blumenthal jälgeid saatkonnale e-kirja saatma aadressil suure algustähega Jerusalem, video footage taken around 8 p.m. Israel time by Israelis and Palestinian Bedouins who live around the Negev Desert show Nevatim Air Base being hit with at least 10 ballistic missiles. Igasugustes abstraktsetes ja meeletutes sõdades on peamine eesmärk allutada inimesed türannile ja sellele, et kui sa julged näidata ütleme siis teatavaid riike negatiivse varjundiga, on ootama sees vangla ja keegi sind välja ei lase, sellepärast, et sõja seisukorras võidaks teha ükskõik mida. Ja arvata, et see kellegile teisele ei laiene kui ainult selle konkreetsele ajakirjanikule, on ohtlik in Gaza or 100 miles away. Kuidas inimesed sellega toime tulevad? Ja lõpetseks lühikeselt teated siis ka Tallinnast ja üldse kogu see kriminogeenne ühiskond, mis meil siin on. Nimelt eelmisel laupäeval teatati, aga seda püütakse maha saata, et Tallinnas Balti jaama poole suundunud trollis oli üks 30-ndates pikk tõmmu meesterahvas, väidetavalt lapsevankriga ja võib-olla, et ka lapsel sees, aga trollist lahkudes ta pani maski ette ja kaasitas trolli täis. Paraku naeruvääristas seda versiooni Tallinna linna transpordi akseselts, mis näitab, kuivõrd madalale on langenud ühistranspordi kultuur. Ja veel Tallinnas toimunust viimase nädala lõikes. Vanuritelt on siin viimaste päevade jooksul eriti eelmise nädala pühapäeval võetud ära käekotte, kus on raha sees ja sellega on siis rattur, kes on ennast nii-öelda püüdnud varjata, ka sooritanud see on otsmõttes kuriteo. Ja on ka kahtlustatud, et näiteks Räägu tänaval püütakse inimeste autodesse sisse murda, tehes eeltööd selle nimel, et siis katsuda ukse linke ja teada, mida siis nende autodega edasi teha. Selle kõige peale ma tahaksin öelda kallitele inimestele, kes praegu sa saadet vaatavad. Olgem valmis selleks, et ühel hetkel see kuritegevus läheb niivõrd käest ära, et mitte keegi peale teie endi ei hakka seda asja uurima ega lahendama, sest et nagu me teame, immigrante poputatakse, aga kohalikud vaadaku ise, kuidas hakkama saavad.
selline oli siis meie uudistesaade. Me tõenäoliselt kohtume teiega järgmine nädal. Seniks aga kohtumiseni juba järgmistes olukordades. Kõik head! Thank you.